Tikah pakhat le pakhat i hmuh thiamnak le Khrihfabu chungah kan damnak, kan ṭhancho ṭinak hnga kan duhmi cu a si. Le cu ruangah cun kannih Laimi tampi cu Laimi kong cu tampi ka thei lo sihmanhsehlaw pulpit ah ummi ka hmuh tawnmi ka ti la cu caan caan ah pulpit cung kan phanh tikah hin khoi i phomh usih ka caan ngeih lio te ah ti ruahnak kan ngei le cu bantuk ruahnak zong kha a si thlu lem rua la lo te ko caan caan cun persuasion timi kan chimmi zong kan relmi zong hi mi nih la kho hna seh mi nih van van fian hna seh ti i chim caan zong kha tampi a um ṭhiamṭhiam ko le tutan ah kan sala le hi cu bantuk ruahnak a ngeimi an si le cu ruangah mah hihi kan khat lo mah hihi kan lo lo cu ruangah cun si lo tinak in kan lo lo sihmanhsehlaw zeitindah bianabia upa le pastor le khua kan khan ṭi lai lai kan rel ṭi lai Khrihfabu ah damnak um lai timi hi kan i tinhmi si ko timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzing ah hin Reverend Dr. Paul Albik Ceu kan sinah a kan telpi cu lawng si lo a van peh rih lai i atu cu Reverend Dr. Paul Albik Ceu sawmnak ah kan zapi tein khutbeng in sawm hna usih. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasat cem ah thangṭhatnak upatnak vialte amah co ko seh. Sunparnak vialte co ko seh. Nihin zing ah Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan. Nihin zongah van chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah an pe ṭhan ko hna seh timi te kha chim ka van duh le ka van i lawm. Tu zongah ka van ting ṭhan i section pahnihnak cawnnak dingah kan van kal lai. Ka chim lengmang bantukin kei cu ka van chim dingmi hi a van i harh ngaimi midang ca zongah nan um ve lai caah Khrihfa upa ca zong labang ahcun a van har ngai ding kha um i pastor ka van si tikah khan pastor dirhmun lawng te lead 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 lawng te si cang le uk khei ti phun ka si lai i a har ngai lai i zeiti awk ṭha nan van ngaih duh lo zongah rak ngai ko law nan hei tuah lo zongah khan a poi lem lo i nan hei theih paoh ah khan hei za ko le vei ah Bawipa nih an thlen hna la le hi nu zongah a rau lo tein a kan thlen dih la ti zong ka zumh ko i thlen hau kei ka kalpi mi cu ka chim lengmang bantukin pyong hlei ching ṭan vi ti ka si ko thlen caan a cu cang a time to change kan i thlen dih lo ahcun zei paoh hi a ngah ti lo atu ahcun thlen hi a hau transform kan tuah hau reform tuah rak hau dih worship te pawl kan neihmi bulletin zong khi kei cu ka duh ti lo kan hman awk si lo ti kalmi ka si ṭha te thlarau le biatak biak timi ka chungah hin lut hna si law ka ti le bulletin zong a tam tuk caan hman ka duh lo khi pawl tuahmi khi ram thok hlacam hei ti te pawl le he pawl khi phiuh thluahmah thawhlawm hmanh khi ka duh ti lo kei kha saṭal kha tiphun in ummi ka si cang le tu he kan i keih lo ngai la inn leng i thawhlawm bawm te hna chiah i thlak i kholh khi hau lo thawhlawm thlacamnak kei ka uar phun si lo cu kei cu kai dang khi pawl hi tu ka kalpi mi si le ṭha tein Bible hi ṭha tein zep i zei khi dah Pathian nih worship a ti timi worship zong hi kan pemh lo tuk le pek lai i worship zong kan pemh a hau zei paoh kha cawn lengmang kha hau timi kha chim ka van duhmi cu si le kai chim thluahmah lai i rianrang taktak in kai rel ko lai i pastor lei kam deuh kha lead hruai deuh kha si la le nan hna tla ngai te la le hallelujah amen te kha pastor lei nan van tam ah cun ka thai tho hoi la le ka ral tha la le upa pawl zong an ning ṭih deuh la cu yap deuh hna se law hin zing cu lau deuh hna seh Sinei seh kha kai ngaih tuk cang eh. Ka sinei seh kal dei na si. Pastor qualification belte cu kan lanh tak lai i ka van chim ti la lo. Qualification timi cu deacon zong nih a neih awk si pa. Paul nih ṭha tein a ṭialmi Timote kuat khatnak ngam pathum ah a van hrilhfiahmi cu zeicah dah qualification a tuah ti ahcun Khrihfabu ah hruaitu cu ningcang tein a hruai khawhnak ding le a ṭuan khawhnak ding caah khan ṭha tein an hngalh khawhnak hnga thlarau i a fapa Timote kha fiang tein a cawnpiakmi si. Cucaah qualification timi cu zei paoh a herh, vawlei rianṭuannak zongah, rian sok tik zongah zei paoh kha kan background vialte hal a si, tuantuanbia vialte hal a si. Bantukin Pathian i rianṭuantu, tukhal rianṭuantu kan Bawipa Jesuh a rian a rak ṭuan cangmi atu run khal ding kan si tikah cun ṭha tein kanmah zong hi qualification hi a biapi tuk caah ti menmen in mi pakhat hi lak colh lengmang nak nih hin thil ṭha hi a chuahter lo caah pastor kan lak zongah ṭha tein qualification a chim bantuk te mo te kawt khat in zoh ciammam tein ningcang tein kan zoh i a herhmi kan lak a si ahcun Khrihfabu ca zongah a ṭhami a si. Huaha lo in kan lak i vei ah kan zoh ta lo i zeiti paoh in seh siseh tahchunhnak ah hallelujah voi thum na a van tuah cah khan thlarau lei ah a van piang thar ti lawng kha za ti lo tu ahcun ṭha tein Pathian nih kawh auhmi si maw hi tukhal pa hi timi fiannak hi Khrihfabu member ah a biapi tukmi thlarau mit au hi a biapi tuk ti chim ka duhmi cu si. Kan uarmi lenglei lawng tein kan zoh i kan kal si ahcun Khrihfabu hi tampi ai rawhnak si. Cucaah tampi thlarau mit au khomi member si hi a biapi. Cucaah pastor zong ṭha tein kan lak tikah qualification ṭha tein Timote kuat kha a ban pathum kha kan zoh fel i a dang kan chapmi zong kha zoh i ṭha tein ai hruaimi kan si ahcun a ngandammi Khrihfabu sinak lam ah a kan hmuhsaktu Khrihfabu si ko lai. Cu si caah zeirel lo awk hin kan um awk a si lo. Qualification cu pastor zong a pek, deacon zong a pek ṭhaṭhiam caah pastor zong nan kan lak tikah ṭha tein kan zoh u. A tling a si ko, a awng ko, qualification ti nan kan lakmi cu ṭha tein kan daw u, kan pe u, tling tein benefit zong tuah u, ṭha tein tlamtling tein kan cawm u. Cucu kan Bawipa Jesuh a rian kan ṭuanpiak ni Pathian Jesuh zong nih a tukhal zohkhenh le ṭha tein dawt kha a kan timh vemi kha si caah an timhpiakmi hna an fial vemi hna si caah tete khan kan kal si ahcun a ngandammi Khrihfabu kan si lai ti be pehtlai in qualification kong cu ka van rel ti kha kha qualification a herhnak kha ka van chim duhmi a si. Sisehlaw 33 kan van kal le pastor a rian le hruaitu sinak asiloah uktu sinak pastors role and leadership kha kan van cawng lai i ṭha tein a uk khotu past Khrihfa upa hna cu tiah Lai Bible nih a ti. Khrihfa upa hna cu a ti. Hika zawn ah kan Lai Bible hi a van um. James zong ah Khrihfa upa kha a ngan panga ko u law a zawmi nan um si ahcun chiti kha thuh lai an cungah thla camh la Khrihfa upa ti a hman tawn. Asinain hika ahcun elder elder ti khan a hman le elder timi cu upa ti khan a van hman le kei nih ka van lakmi hika zawn cu Khrihfa upa hna si loin pastor cu tiah ka lak. Pastor kan si caah hmangmi kan si caah ka lakmi si. Kannih Baptist le Free Evangelist cu pastor hmangmi kan si. Elder cu Presbyterian nih hmanmi si caah khan khaka zawn cun bishop an van hman, Episcopal nih bishop a hman i King James ah cun bishop a hman la. Cucaah kan Bible khi ṭha tein pathum zoh thiam a rak hauhnak cu si. Elder, bishop, pastor. Kannih Baptist nih pastor kan hman tikah hika zawn i pastor, tukhal, tukhal, Bible i si khawh ahcun an van ṭialmi ah hin kan pian khawhnak le kan i hruai ning lam ahcun tukhal tukhal in let lengmang hna selaw kan ne ah kan hmanmi hi a van rel nuam ngai lai kan pem la ti ka ruah. Jeim a ngan panga zong cu ṭhiamṭhiam. Khrihfa upa ti tikah Khrihfa upa nih an i lak i kanmah thlacam ding a kan kawi chiti kan thuh lai an kut ah tiah ai ti mi a kalmi hna an tam tuk le an kan chawh khanh viar. Cu si caah khan kha zawn zong kha kan let lai pastor tukhal ti si ahcun ai kan dam dom hnga hmai ah an kal le ṭihnung ngai le kha zawn te zong kha kan i ralrin hau kha kha si kan Bible. Uknak timi biafang hi Greek in prostemi in a rami a si. 1 Timothy 5:12-17 a ṭuan ding rian fiang tein a chim ngammi a si lai. Cun uk hi thlarau laksawng a sinak kan hmuh Rom a ngan 12 28. Cun pastor cu Khrihfabu zohkhenhnak ah ṭuanvo a ngei i 1 Thessalonica 5:12 uk kan ti tikah hi vawlei bina bantuk uknak si loin hi in power ningcang lo hman khi si loin zohchunh awk tlak tein uk thiam khi a si. Hebrew a ngan 33 7. Pastor rianṭuannak kong he pehtlai in kan zoh ahcun Khrihfabu cio kan hman ning zong hi ai dang cio tiah a buai ngaimi dirhmun ah a ummi bantuk ah a cang. E. Mansell Pettison nih a chimmi cu ahodah pastor cu a si, zeidah a rianṭuan ding cu a si. Cun administrator, fundraiser, preacher, thawngṭha chimtu, fan kawltu, teacher, cawnpiaktu, prophet maw, A hma amah a man tlawmte pekmi rianṭuantu si awk maw, midang hmai ah ziaza dawh langhtertu maw, zei khi dah si awk a si ti a ti. Cucu amah le mah Peterson nih ai halmi pastor he pehtlai in a chimmi si. Richard Venger nih pastor rianṭuannak ah ai phundang phundang mi rian paruk ai phundang mi rian paruk a langhtermi kan van zoh hmanh lai. Pastor cu director a si a ti. Pastor cu lam hmuhsaktu asiloah tawlreltu a si. Pastor cu a ngeihmi a zumhnak kha midang zawnruahnak he an theih dingin a cheumi a si. Pastor nih ai timh dingmi a muru cu Pathian bia le Khrihfa nih tuah awk a simi phunglam tete sacraments a tuahtu a si. Pastor cu Pathian le a mibu hna karlak i pehtlaihtertu hlei breed a si. Pastor cu Khrihfabu nih ai tinh dingmi Pathian dawtnak ṭhanter le innpa dawtnak a si. Pastor cu Pathian kong theihnak ah thil biapi hmuhsaktu a si. Cun Alban Institute New Letter Action Information nih pastor rian le a sinak an langhtermi phunhra cu a tang bantukin an si. Pastor cu counselor, healer, ngandamtertu, counselor, ruahnak cheutu, caretaker, zohkhenhtu a sinak kha an van langhter vemi a si. Pahnihnak Pathian bia chimtu, pathumnak uktu, tawlreltu, a bu chungah manager, palinak prophet, social activist, prophet zong an si ti khan van langhter social activist, social lei he pehtlaih zong an cawlcanghnak Khrihfabu ah bawmh harmi kha a van chim duhnak cu si. Pali panganak thil ṭhalo tuahmi bu hruaitu ring leader, thil ṭhalo tuahtu hruaitu timi cu Khrihfabu chung lawngah si loin a dang leng zongah kan star hei ti le a dang pawl a sualmi kha va kal i anmah kha lam hmuhsaktu ti khi an chim duhmi a si ti khi si a van langhtermi cu amah kha fadamiah si le pastor zong ai tel la le a va sual ve la ti kha si lo nan phang sual la pastor pawl misual hruaitu ti hna kha a van si tikah ai ka si rua ti phun nai an pawng ah va um i tawk hna fawi te la mu cu si caah nan i kan i pial nak hnga lo Sinise paruknak community nih upatmi upatmi si a hau na ka van langhter pastor kan sinak pasarihnak biakinn pumhnak ah hruaitu tlangbawi tlangbawi bak dok an si cu pastor cu cucaah pulpit hrimhrim cu kan ta sinak tlangbawi kan sinak kha raithawitu tlangbawi cu Pathian le minung karlak ah mipi thawitertu biakam hlun ah si bantukin pastor cu tlangbawi kan si timi kha van langhter ṭhan. Thlarau lei hruaitu spiritual guide, thlarau lei lamhruaitu, hmuhsaktu kan sinak. Pakuanak tette witness a hmaanmi tette ah dir. Pastor cu a hmaanmi tette ah dir lengmangmi Pathian bia le a hmaanmi ah dir ngammi tette si hi a biapi cemmi damnak ah rak si ve. Luala sawsawh in a diknak zong theih ko bu i Pathian bia a si ko ti chim ngam lo tette ngamh lo hi ṭih a nung cemmi sal Pathian rianṭuannak ah pakhat a si ve. Cucaah hmaan ngammi thil dik thil ban ah tette a dir ngammi si hi pastor nih kan si hau ti kha chim duhmi cu si. Minung lei in zohchunh tlak minung Hi vialte pastor a rian le sinak cunglei kan langhtermi Khrihfabu nih a theihfian ahcun a dammi Khrihfabu sinak ah a chuahpitu i hruainak an si ko lai. Nawlpeknak in hruaitu sinak pastor Biakam Thar NT ah kan hmuhmi an sinak a min a tlangpi an pekmi ruahnak hna cu elder, fimnak le tonmi a tammi le kumkhua upami dirhmun a chim. Elder sinah fimchimnak le lamhruainak ah kal ti a si. Elder cu minung ziaza lei tuahsernak lei ah nawl an ngei. An chim tikah mipi nih an bia an ngaih hna. Elder timi a raknak a hramthok cu Moses nih a rak thokmi Kanaan ram ah a hruai hna tikah minung tam tuk an si caah a pu Jethro nih Moses hi cu na tlai kho lai lo. Hi vialte cu na hruai khawh lo ding si caah zei ruahnak ka cheuh i a bu a phu in a ṭhen hna i thongkhat uk a zan uk a ṭhen i kakhan elder timi zakuan timi Hebrew holh in an chimmi elder he ai thoknak a si ti si. Cucaah elder timi cu upa kha hmul saumi tar bantuk si cangmi upa khuaruat khomi a fimmi Upat awk tlakmi timi upalei kam paoh kha a ruat khomi fimnak kan timi kha a sawh duh pemmi kha elder tiah lak cu a rak si. Ai thoknak cu a rak si. Cucaah elder ti kha a van thok tikah an van lak ciammam i Judah mi nih an van hman i Jerusalem zong ah an van hman i lamkaltu chan zongah chan chan hnihnak a van phanh tikah cu Judah biaknak kha Greek nih a van hluan mu i zumtu Greek pawl kha an van karh ciammam i Judah pennak chung biaknak ah kha i pumhnak ah khan an ṭhancho tikah an i thawh ve. Gentile mi kha an tam tikah elder timi prosbyteros, Presbyterian, presbyteros, elder ti kha Greek holh in elder timi cu presbyteros ti si le kha kha a van hluan mu tikah Gentile mi nih khan elder timi biafang kha an phoih i zeidah an lak ti ahcun bishop tiah an van thlennak cu a si ti si. Cucu bishop timi a sullam cu hika a van chimmi kha kan van zoh ṭhan te lai. Cucu elder nih a hmuhsakmi cu si. Sinain pastor he khan elder he sinak he pehtlai in ai khatmi a dik pe a sullam ha ai khat ko ti kha ka van chim duhmi cu si. Elder kan ti tikah Presbyterian nih an hmanmi si. Nawlngeihnak vialte cu Presbyterian hruainak cu elder in hruainak in biachahmi an si. Annih cu General Assembly ah nawl neitu an si. Elder an ti, pastor kha pakhat an i chiah i Presbyterian cu advisor ah an i chiah. Khakha assembly timi General Assembly bu an sermi chungah pastor cu ai tel ve i advisor lawng a ṭuan. Cucu Presbyterian hruainak a si. Cucu an kalpimi a si. I caan zong kha anmah nih elder nih an tlaih i pastor hi an thiah chom. Pulpit zong nawl pakhat hmanh nei lo. Dai tein um atu i kan i hruai dan kanmah saṭal kha si. Baptist kan si a min kan i pe nain a taktak te hruainak taktak i a chung kan luhmi cu Presbyterian hruainak hna a kalmi kan tam ngaingai. Cu si caah i hruainak hi Episcopal timi um, elder hruainak a um, cun congregational kan si kan nih Baptist paohpaoh cu. Bu in hnatlaknak in kalmi kan si khakha van thiam ngai hau timi te kha chim ka duh. Pastor hihi kanmah kan si. Baptist le Free Evangelical nih pastor timi cu kan hmanmi si, a dang nih an hmang lo. Pastor hi Biakam Thar chungah voi hnih thum lawng a um i cu ahcun bishop timi hi voi khat te lawng um. Bishop hi singular lawng an chim i deacon hi plural lawng an um. Cucu theih ṭhan a hau. A kan cawnpiakmi tukhaltu cu turun a khaltu a si i kha tukhaltu timi cu turun a khaltu si. Kannih cu tukhal pastor in kalmi kan si. Baptist cu a bik in. Turun hna cu hmun dangdang ah a hruai hna. A turun kha cuka lam ah khal awk a si tiah a khal lomi tukhal cu khuaruahhar a si lai cu. Hruaitu le uktu phun in chim a si. Pastor timi paohpaoh cu tukhal tin a langhter tiah hruaitu, uktu phun in hruai chim peng khi a si. Pastor timi cu hnulei ah zeitik hmanh ah ummi ah chim si lo. Tukhal cu tu hmai ah a kalmi kha chim peng. Cucaah kan nih pastor hmanmi nih cun tukhal kan man caah tukhal nih tu a khal ning tein Khrihfabu kha khal i hmai ah kal i anmah nih hnulei ah zulh ding kha tu lio kan Baptist kan hmanmi pastor timi biafang hi a sinak cu a van si. Bishop, bishop timi Episcopal nih an hman i Lutheran te pawl, RC te pawl, Methodist te pawl nih hmanmi a si. Bishop timi cu overseer a sullam cu a kan zohkhenhtu tinak a si. Cuantu, tuukhal nih tuu pawl he chet a cuanmi kha an i an van i lakmi a si. Bishop ti khan tunai ka chim bantuk in bishop a ratnak cu elder kha an rak hmang nain Jerusalem chat zongah chan hnihnak a van phanh tikah khan Greek mi nih khan Gentile mi nih khan an influence an tuah hna i Judah mi kha an van chilh cang caah khan a si kho lo tiah an van zoh i Rom cozah i rak i uk lio i pennak ah Rom siangpahrang nih a rak hman i bishop timi cu pengtlang ah uktu a thlahmi pa kha a kalter i khakha wanci kan ti la cu cucu bishop tiah rak kawhmi rak si. Ka cauk ṭialmi ah khan um dih le ai tel dih khakha ka van hrilhfiahmi si si le khakha ca khan an rak hmanmi si ca khan cucu Gentile mi nih a iap ruangah khan elder hmang ti loin bishop tiah khan an hmannak cu a si ti si. Bishop ti cu thil siseh, minung cungah siseh a zohkhenhtu ti a langhter. Minung siseh, thil ah siseh, zohkhenhtu tinak kha a sawh dingmi cu a si ti. Ka uar tuk le hika pathum i elder a hrilhfiah ning, nawlpeknak hruaitu sinak, pastor, bishop pathum a langhtermi ah ka van uarmi kannih Baptist te hmanmi ah pastor kan hman le ka van uar kho tuk. Tukhal, tukhal lungput neimi ti si pastor cu sullam cu tukhal lungput neimi. Tukhal lungput nei loin tu hruai khawh si lo. Tu hruai pa cu tukhal lungput na neih hau. Si lawng lawng si. Cucaah Pathian rianṭuantu cu Jesuh Khrist i a lungput he nai hlat ahcun hruai khawh si lo. Jesuh Khrist lungput lo hna i Judah Iscariot lungput hna cu ṭih a nung tuk cang cu mu. A Bawipa Jesuh tiang tawh zuar ko cu kum thum a cawm cawm le. Cusi ca pastor zong hi ṭih a nung ngaimi kan si i lungput he Khrih lungput tukhal neih lo i lungput a ping kan kal sual ahcun ṭihnung tukmi si. Nihin Chinmi Khrihfabu nih kan hmanmi biafang cu pastor ti hi a si. Cucaah tukhal ti a si bantuk in tu cu tukhal nih a hmailei in a khal awk a si. Tukhal nih hnulei in tuu an khal bal lo. Cucaah Khrihfabu hruainak zongah turun member a simi Khrihfabu cu pastor nih a hruai, a khal awk hrim a si ko. Pastor sinak cu Baibal ah hruaimi le hnuzul sinak in a lang lo. Hruaitu sinak le uktu sinak in a lang. Timote kuat khatnak 5:17 ah leading and ruling. Pastor cu uktu le hruaitu, preaching and teaching hyphen a tuah lai. Efesa a ngan pali chungah pastor cu pastor, preaching and teaching tiah hyphen a tuah ṭhan. Cucaah pastor rian cu cucu a si timi te kha chim ka van duhmi cu si. Cucaah pastor ti a hmanmi nih cun kan pemh i ṭha tein kan pastor te rian hi zei a si tiah deacon Khrihfa upa le member nih hin kan theihpiak hi a biapi tukmi si. Atu ahcun kan thei fiang lo i pastor hi zeidah a si i zeidah a ṭuan la timi ai fiang lomi zumtu tam tuk kan um caah kan buai ngaimi cu si. Pastor nan lak tikah pastor hi zeidah a si, zeidah a tuah lai, his duty and responsibility kan hngal lo. Zei a si timi title hi a meaning zong kan hngalh lo caah pastor hi hmandan kan thiam lo. Kan zoh ning kan cuanmi zong ah hin pastor timi hi kan theifian lo caah Khrihfabu ah tampi ningcang in a kal lonak hi tam tuk a chuahnak cu si. Tukhal, ramhruaitu, tu rawl petu, fimchimtu, kilkamhtu, thlarau rawl petu, zi Pathian nih chiti a thuhmi pa ṭha tein member te khin van hngal u law upat lo awk zong rak ṭha lo. Zei kan si lo ban ah hin Bawipa turun khaltu a rian le a sinak kha nan van pemh ahcun nan hei kan upat ko la cu. Upat ti dingah kan hmai ah kun bu tein sayapa ti kun kha si loin chung tein lungthin i lungpat lungput neih kha ka chimmi cu si. Lenglei upat hi kan thiam tuk i chunglei upatnak nei loin kan tam tuk caah kan ram zong ai rawh fawi tenak cu si. Cucaah chunglei in upat thiammi hi biapi tukmi rak si. Cucaah kan pastor pawl zeidah an si, pastor timi a sullam hi zeidah si, member nih, deacon nih kan hngalh i a rian kong zong fiang te kan hngalh si ahcun Khrihfabu cu a dam chin lengmangmi, ngandamnak ah lut chin lengmang tu, Pathian rianṭuantu Khrihfabu pastor a dawmi doh awkah rel loin dawt ding le Pathian chiti thuhmi ti hngalh i a upatmi Khrihfabu kan si ahcun kan dam hrimhrim ko lai. Na hmuhmi tukhal Pathian rianṭuantu mithmuh hmanh upat a thiam lo na si rih ahcun mithmuh lo Pathian rian kan ṭuanpiak na biakmi cu upat awk chinchin a um ti lo. Cusi caah mithmuh ah Pathian nih a turun zoh dingah Peter na ka daw maw? Kan dawt ko Bawipa, na ka daw maw voi thum tiang Peter nih Jesuh nih a hal tikah kan dawt ko, a ṭap ruangmang ka tu rawl va pe. Cucu nihin ah pastor i kan rian kan tuahmi Pathian turun kan zohmi cu a si caah ṭha tein kan theih fian i kan pemh i kan pastor hi zeidah a si i zeidah a tuah i aho nih dah a thlah i aho dah rian a ṭuanmi cu si timi hi ṭha tein Khrihfabu nih kan bemh kan hngalh ahcun Chin Baptist Church hi a ngandammi Khrihfabu ah kan lut chin lengmang lai timi kha chim ka van duhmi cu si. Sihmanhsehlaw tu cu kan van kal thluahmah ko lai. Viu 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 ka van rel thluahmah lai ka van dih ding ka van rel ko la mu rel thluahmah lai. Sihmanhsehlaw deacon lei ah kan van kal lai. Deacon pawl van tong cang hna ning law. Zeiti awk ṭha. Nuam tein nan rak ngaih la le. Kha Khrihfabu chungah deacon hi zeidah a si i a rianṭuan ding hi zeidah a si ti a thei lomi Khrihfabu chungah kan um tawn. Cu bantukin anmah deacon hrimhrim nih ai thei lomi an um ve. Cucaah kei cu Khrihfabu ah deacon ka si a ti tikah zeidah a tuahmi a si hnga ti hi ruah a hau. Kan Bible kan zoh tikah zongah Khrihfabu chungah deacon hna i an ṭuan ding kong nakin an ngeih dingmi sinak qualification tu kha tam deuh in a chimmi kan hmuh khawh. Kan Bible hna kan hnawhmi cu tin a si. Pastor le deacon zong a ṭha tein qualification kha Paul nih ṭha tein sinak kha a kan cawnpiak bak nain zeitindah i hruai ding timi a chim lo tikah hna kan hnokmi si. A tlawm tuk. Cucaah Professor Cornerstone University Jack Smith nih chimmi ah ka uar takmi cu kan i laklawhmi cu Bible nih what we do, what we are going to do, zeidah kan tuah lai ti cu a kan chimh na. How to do belte zeitindah kan tuah lai timi belte a kan chimh lo caah hin hna hnok ngai ti a chim. Zei kan tuah lai ti cu a chim nain zeitin how zeitin in kan tuah lai ti belte a chim lo caah kan duh paoh in kan lak cio i kanmah le duhning Bible cang kha kan lak i kan dawh i kan samh dih caah i hruainak hi a chuahnak cu si ti. Cucaah khan kan Bible nih tak qualification tu kha langhter i Greek biafang ah deacon Khrihfa upa sullam cu eiding kongkau tawlreltu food feeding assignment ṭuanvo a ngeimi an si. Kawl nih sabuai ṭhu an timi hotel rianṭuantu cabuai hngak waiter cu Greek holh in dekuno tiva va si kaw si ko lo maw siaban dekuno kan ti ko lo sia cu dekonos ti ding si ko. Greek New Testament si le a hmai ah khan duh paoh in Greek holh kha i cer hro ngam ding ka si lo le ka van hal ta cu. Zeicahtiah cun mah thiam lo te dai a thiam ngai um i an hmai i van ṭhut ko i mah thiam deuh na um i pingpalo chimmi kan tam tuk i ka ruah hin Greek nih a ti le Hebrew nih a ti le an ti le ka zoh le a hmaan lomi hna um cu. Cu si caah ka kai ralring tuk i ka van hal ta mi si. Cucaah ka nawl hi cawn u, nan dam thluahmah la. Sinese de gunios ti a si le NOE a hman caan um, nos a hman caan zong um cu hi ka van zoh le verb in a kalpi rua ti siapa. Sinese kha zong kha a herh ahcun a kan chimh te la. Sine dekonos ti va si kaw cu biafang a hrampi chim duhnak a si. Cun hi biafang hi Kanaan khua nupi ṭhitnak puai i Jesuh nih khuaruahhar a tuahnak kong ah a langmi a si. Ka dekonos timi servant waiter timi Kanaan puai kan Bawipa Jesuh nih ti cu misur zu a tuahnak ah Mary ai cer hronak ah tuah ko cu kha lio kha mu kha kha khan ai thokmi a si tik si. Dekonos kha kha Khrihfa upa hman dan a si. A nu Mary nih rianṭuantu dekonio hna cu a chimhmi paoh Greek holh in cun dekonio ti a van hman ṭhan ai kha kha hna cu a chimmi paoh tuah u a ti hna. Luka 4:39 zongah Jesuh nih Peter a pi a nu pi i a nu cu a damter hnuah amah cu a tho colh i a caah ti le rawl ei ding a tuahpiak hna tiah tuah timi verb biafang dekonio hman a si. A sullam cu cabuai ṭhu waiter a ṭuanpiak hna ti khi a si. Johan 12:2 a Luka 10:40 zongah dekhon timi Khrihfa upa biafang cu rawl lei eidin le rianṭuannak kong chim cio in a lang. Khrihfa upa timi cu sabuai ṭhu restaurant i sabuai ṭhu nan si ti. Cucu a van kan hrilhfiakmi si. Nan sang bak cu sabuai ṭhu cu mi rawl ei cia mi dawh nan hnawh cu. Cucaah Khrihfa upa rian sang bak nan neihmi si. Bawipa sal ṭha sinak ah si. Hruaitu a chim lo, sabuai ṭhu si. Mi ei cia mi a hnawtmi si. Nanmah kha ei khawh si lo. Mi ei mi hnawttu khan si. Nanmah cu hnu cem ah a ei ṭilṭawt nan thuah hnu ah nan ei te la. Cucu Khrihfa upa rian a si ti si. Keimah nih ka ti lo awh hi nih dawh ti cu. Kha si ne seh nan thinhang lai ci u pei a ca in rami si le ka hei relmi si. Tutan zong ka chimmi keimah nih kai tuahmi si loin an ka tuahtermi ka chimmi zong a si timi te kha ka van in ṭih pah hna le ka van in chim bia hna. Si ko ne seh. Dei ti awk ṭha. I nuam thluahmah ko ne na seh. Van i tongh pah zong hi nuam le. Hmun kit ah rianṭuantu general worker zong a si ti Khrihfa upa cu. I cer hro ding hi pakhat hmanh rak um lo. Biakam thar chung hmun dangdang zongah Biakam thar caṭialtu Daikonio he ai pehtlaimi biafang a rak hman cio. Bible nih Dekonos rianṭuantu biafang a hman ning ah hin ri a ngeihter lo. Rom 13 3 4 chung zongah Dekonos timi biafang a hman i a sullam cu rianṭuantu minister ti a si. Ralkap maw palik dek a si Khrihfa zong si lomi kongkau ah hman a si. Luk 22 7 ah cun biahrampi le rian kong hmun dang kip in a hmanmi kan hmuh khawh. General worker zong an hman hna. Zei paoh nan rian ṭuan i ai fiangmi lo in a hman. Zei paoh ah Greek nih a kalpimi thlarau lei he pehtlai rianṭuannak Deacon, Khrihfa upa, Deakonos biafang i thlarau lei kongkau i hei cuanh zongah Khrih ca i rianṭuantu sinak a langhter. Korin kuat khatnak lei nih panga zong nih rianṭuannak a phunphun deakonio le bawi pakhat sin ah rianṭuantu kan sinak a chim. Lamkaltu cauk chung zongah deakonio timi biafang hi tampi hman a si ve i Khrih rian kan ṭuannak ah rianṭuantu servant bantukin rianṭuannak deacon bantukin Pathian rian a ṭuan an ṭuan cionak fiang tein a lang. Korin kuat nihnak pali pakhat pakua chung zoh tik zongah thlarau lei rianṭuannak ah hman dawh in a lang. Bible chung dangdang hna zongah deacon timi Khrihfa upa kan GS hlun Reverend Dr. Thlor Bawi Hrin nih Khrihfa upa ti ding si lo Khrihfabu upa ti le kai cawn ve le atu second edition ka cauk khi Khrihfabu upa ti ka hman dih cang. Cun ka cauk zongah deacon Khrihfa upa lai timi paoh khi kei cu pastor tukhal tiin ka leh dih cang. An Bible zong khi tikhin ka tuah dih ka zoh ṭhan le cucu a hman le ka van uar tuk GS zong Khrihfabu upa ti la ka ruah lengmang le a pemh hi aw GS khi a pemh hi aw ka ti le ka van thlen a pemh hi aw kan GS khi ti a dang lawng pemh lo hi he kha se kha rak sinak ka rak hmu. Sine seh deacon sining qualification kha kan van zoh la. Kan nih pastor belte cu qualification kha ka van in luhpi tuk hna lo, tawi tein ka van chim. Anmah deacon tu hi fak deuh in kan van lut la. Zeicah tiah cun deacon kha fak deuh in an lor ca khan. Deacon timi qualification hi Khrihfa upa nih zei bantuk sinak dah ngeih a herh? Deacon sinak an ngeih ding phun hnih in a um i cu hna cu minung lei ziaza le thlarau lei ziaza an si. Deacon hi ṭhennak ah cun minung lei le thlarau lei ziaza pahnih dawh a van ṭhen cu John John MacArthur nih a tuahmi cauk ka chirhchanmi si. Ka cauk ṭialmi kan footnote zong ka tuah dih nain ka rak tuahmi ah khan an rak tuah ti lo i hi kan chuahmi cu a tling lo. Ka tuahmi ṭha ngai kai sepmi um ko nain siat hika chairman ka rak kuatmi khan ai tong lo ca si. Ṭha tein ka tuah. Le kha John MacArthur nih khan a chimmi a si, ka lakmi a si. Minung lei ziaza, Paul nih minung lei sinak phunli in a langhter. Pakhatnak, deacon, Khrihfa bu upa cu ka van hmang ve cang. Dr. Jiat nih a hmanmi bantuk khan Khrihfa bu upa cu mi nih an upat upatnak an pekmi a si lai. A sullam cu amah cu upat awk a tlakmi le khuakhan lairelnak ah khua tuaktan khomi a si lai ti khi a si. Upatnak dignity timi biafang hi Greek in simnos a sullam cu hmaizah awk tlak a simi, upat awk tlakmi, khua a ruat khomi ti a chim duhnak a si. Pahnihnak, Timote 3:8 zong nih a chimmi cu deacon cu lei pahnih a ngeimi a si lai lo. Pathumnak zu a rimi a si lai lo. Palinak midang cungah ruahnak a thiangmi le mah le mah ai uk khomi a si lai. Thlarau lei ziaza Paul nih a chimmi thlarau lei ngeih dingmi sinak phunli kan hmuh. Pakhatnak zumhnak biatak chiaṭha thleidannak thiang in fiang fek tein ai tlaihmi a si lai. Cu zumhnak cu Baibal biatak cawnpiaknak in a rami zumhnak a si awk le a zumhmi a nunpi awk a si. Pahnihnak, deacon ṭuan a duhmi a si ahcun a hmasa ah amah cu ṭhet a si ta lai i a sining nih a tlinh ahcun a ṭuan lai ti khi a si. Deacon ah a ṭuan dingmi pa cu Pathian cungah zumh awk tlak in a rian thiang ṭuan ding a sinak le a langhter lai. Pathumnak, deacon cu a nun ziaza ah a thiangmi a si lai. Cu bantuk a sinak nih a tlinh lo ahcun deacon cu a ṭuan awk a si lo ti khi a si. Deacon cu nupi pakhat lawng a ngeimi a si lai. Nupi he ai ṭhen balmi a si lai lo tinak a si lo. Palinak, a innchungkhar ṭha tein a hruai khotu a si lai. Deacon cu a fale a innchungkhar kha tawlrel a thiam lai. Rianṭuantu ṭha a sinak cu a innchungkhar a zohkhenhnak in a lang awk a si. Kha deacon le pastor kan van i dannak hi ka point te lak ka van duh. Pastor ṭuannak dingmi qualification sinak belte cu pastor cu ṭhit ta a si lai i a awn hnu ah ti a um lo. Deacon lawnglawng kha ṭhit ta ah Paul nih a awn hnu ah amah cu a ṭuan awk a si timi a langhter. Pastor kha caminpuai tuah a si lo. Nanmah nih caminpuai tuah khawh rak si lo. Bawipa nih caminpuai a rak kan tuah ding si rua. Le Paul nih deacon tu kha pei ah test ta ding a tinak kha si. Le deacon kan lak tik zongah tu kan i hruai ning Paul zong hi felfai deuh in kan kal i ṭha te kan tuah a si ahcun ningcang hruai ning le Khrihfabu ah a fitmi Pathian rian kan ṭuannak ah fakpi in kan luhnak lam khi a va si lai. Tahchunhnak ah kei cu ka tling ahohmanh kan tling la lo le hi ṭhet tah cun kan sung dih lai ti kha ruah loin Baibal nih a kan cawnpiakmi Paul nih ṭhet ta hnu ah a awn si ahcun a ṭuan seh tiah deacon cu ti caah ṭha tein zohfel i pastor nih ṭha tein thim i ṭuan tlak a si maw, Pathian bia rum maw, nun ziaza vialte kha zoh in a sinak he zoh thiam i pastor nih committee nih thimmi si ahcun Khrihfabu hi Baibal cawnpiak nih ningcang te si lai i a dam zong kan dam chin lai timi te kha chim ka duh. Duh paoh i i thimnak, Pathian rianṭuantu sinak, a thianghlim tukmi sinak hi ol tein i timh ngam ding zong kha a rak si lo caah khan felfai tein deacon cu caminpuai tuah hau ti si. Pei ah caminpuai tuah cu nan ngamh la maw ngamh lo dek pastor pawl? Khakha kanmah nih committee hruainak he pehtlai in kalpi khawh a van si ko timi te kha chim ka van duhmi cu si. Deacon le pastor an rian an i dannak rian hi kan van i theithiam tawn lo i kan i dannak hi theihfian hi a rak hau. Zeidah ka si i zeidah ka ṭuanmi si ti hngalh lo i rianṭuan lengmang hi thil pipainak ah chuahpi si lo, ningcang lo kalnak si caah theih a hau. Pastor le deacon cu Bible bia chungin kan zoh tikah an ngaih dingmi sinak equally qualification ahcun kan i khat. Paul nih qualification a tial bak ahcun a kan khahter bak qualification cu. Kan i khat bak khi kan sinak cu, sinain rian belte ṭuannak ahcun kan i khat bak lo a kan cawnpiak. Cucaah pastor lawng Khrihfabu ah an zia ṭhat awk si, an nun a nem awk si, an bia a nem awk si. Pastor nan kan ti lengmang mi nak hi a si ve lo cu. Deacon pawl zong kha van zoh u law qualification sinak ah cu kan i khat bak. Pastor he zoh hmanh u, rel u law kan i khat bak. Nanmah zong pastor bantukin nan nun nem a hau, tangdor nun neih ve hau, biachim nem a hau, thinsau ve a hau cu. Pastor lawng kha si lo. Atu cu pastor lawng dang kan zoh le Khrihfabu member nih deacon nih a um awk si, fen ei kan van i fonh sual si le cucu nai hruk awk si, tihin a si awk si, kan nupi le te an van i hruk sual le an nupi le te si awk si, tlawmpal ah an fa le te na ra ṭha le kan hei re thei ding. Pastor nih zaangfak tuk dawh kan rak si cu. Thilrit kan phur le cu si caah qualification ahcun kan i khat bak i a ṭuan lei tu ahcun kan i lo lo. Deacon cu cawnpiak khotu a si lai a ti lo. Khoika hmanh ah cawnpiak khotu si lai timi um lo deacon cu. Zeicah cawnpiaktu si lo caah a si. Deacon cu cawnpiaktu le hruaitu phun in si loin a ṭuan lei hi a rian cu a si. A chim lei kha cu nan si bak lo hi. Pulpit cung i nifa a chim lengmang kha le cawnpiak le preaching cu nan si bak lo ti kha a langhtermi si. A ṭuan lei kha nan si ee ti. Deacon a rian cu Khrihfabu chungah thihnak ton tikah tawlreltu, cun Khrihfabu chung harsa mi hna zohkhenhtu, cun Christmas le kum thar ti bantuk rawl a petu le waiter diakoneus a hman caah rawl petu nan si. Christmas te hna nu pawl rawl chuang ti hlah ca Khrihfa upa pei nan chuanter la cu sabuai ṭhu pei an si kha nan palh lengmang. Atu na nu lawng te rawl nan chuang le atu hi BCCC zong ka zaangfak tuk hna. Hi zong hi pastor nih ṭha tein cawnpiak hna awk si. Zeica rawl lawng tein chuang nu lawng te kha si. A taktak ah cun pa i rak chuan ding si deacon nih a chuan lai, sabuai ṭhu ṭuan lai, waiter a ṭuan lai ti bak a si. Sine seh a dih cang ti la donghnak ah kha organization structure pakhat te donghnak ka van chim. Pastor tu tukhal nih Khrihfabu bylaw remh ṭhannak kong he pehtlai in American Baptist Churches USA Michigan nih an neihmi bylaw constitution le bylaw pakhat te ka van chim la an suaimi zeitindah an i hruai timi cu an bylaw chungah ka van lakmi cu tin a si. Organizational structure an ti. American Baptist Church ti an lakmi tin a si. Ka van rel ta la pastor an hman ning mu atu an van suaimi ka te si. Pastor a um lo ka caah hin le kan van chuah tik tu ah ka kemh chih ti la. Khrihfabu bylaw remh ṭhannak kong he pehtlai in kum thum ah voikhat a herh a ti ahcun pastor nih remh ṭhannak le zuh le chap ṭhan khawhnak tuahpinak a ngei lai ti si American Baptist Church nih pastor an hman ding. Atu an ta ka lakmi. Pahnihnak, the role of the board. Rianṭuantu bu ṭuanvo cu tukhal pastor a rian a tlamtlin khawhnak hnga a fimnak le a thlacamnak a bawmtu an si lai. E.g. rianṭuantu bu timi cu deacon board, department hna a dangdang pawl kha si. Tukhal pastor ṭuanvo cu Khrihfabu hruai le Khrihfabu nih ai timhlamhmi mission a ṭuan dingmi a tlamtlin khawhnak hnga a tlamtlintertu a si lai. Staff Khrihfabu nih zung rianṭuantu hna cu tukhal pastor hruainak in an rian a simi tlamtling tein an tuah khawhnak lai pastor nih a hruai hna lai. Senior pastor Senior pastor asiloah pastor role tukhal ṭuanvo cu Khrihfabu hruai hi a si. Anmah i an kalpi ning. Tukhal cu Khrihfabu Baibal biatak cawnpiak, vision chungah luhter le mission tlamtling tein a ṭuanpiaktu a si lai. Tukhal cu board rianṭuantu bu hna cu mission, vision, values, beliefs, strategy, and boundary principle hi hi vialte an ngeih khawhnak hnga biaruahnak in Khrihfabu ṭhancho khawhnak lai pastor cu hruaitu a si lai ti American Baptist Church nih an ti. Tukhal cu staff zung rianṭuanmi vialte ṭha tein an rianṭuan khawhnak lai lamhruaitu a si lai. Tukhal pastor cu Khrihfabu chungah lah Lahkhah pekmi siseh, pek lomi siseh, vialte i rian phuah khawhnak tiang zong a nei lai i an rian a zoh lai i amah cungah nawlneihnak a neimi si lai. Cucu American Baptist Church i pastor sinak an pekmi nai i an suaimi constitution bylaw ka lakmi si. Le ka ca chungah um lo le cu vial cu siseh law a van tawidom le nemmam cu kan van dih kho nemmam lo le va si ko ne selaw ka lei ah siaci nih a van lak la le Nei ti awk ṭha. Siseh. Minute 40 lawng nan chim lai tiah kan nu lei thla kha kan chim cang. Zei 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 Pastor boy training kan kai ve hau cang lai. A si ahcun kan i lawm tuk. Thlarau i hruai ahcun tikhat cun ngah lo te. Atu ahcun discussion lei ah kan kal lai i maka nan halmi chung tete khan a chim rih lomi te a van chim chih te lai te. Maka tu ah caan hmang usih. Hika in pakhat um lai. Sia Bik, nan kut kha van thlir thluahmah law khi ka lei ah khan pakhat. Ai lomi si ahcun ti. Bia bia nan bia halmi ai lo dingmi si ahcun ti. Pakhat lawng kha van hal ko u. I rin u. Ka vun chim zokzok lai. Deacon rian kha tak in na kan chim i kan i lawm tuk. Keimah ka min cu Ṭha Lian ka si, ZBC in ka si. E waiter khi zik in ti le. Sabuai ṭhu. Sabuai ṭhu. Khrihfabu herh hai ṭuan tu in city khan lo pakhat hmanh a um lo sem hmanh selaw Khrihfabu nih constitution le bylaw kan sui tikah bupi meeting um Khrihfabu tampi ahcun mu cun chat council um EC um si i EC hi admin administration kalpi si. Sabuai thu a herh haimi ṭuantu an si ti kha kan aupi al awk kan um lo sihmanhsehlaw pastor te nih hruaitu nih kan tuah ṭhan tikah administration chungah khin dawkaw direct in deacon kha kan chiah colh hna cu. Kanmah pastor te hrim in Khrihfabu hruainak kan zul lo ma kha. Kha EC ah kan chiah hna si cun pastor kha kanmah nih bia kan chah dih lai hmanh nan kut thlir hlah ti kha a ṭha lo vawlei si caah maw anmah nih khan an ruah lai i kut thlir hau an ruahnak an chim ve kha cucu kan bylaw le constitution nih a onh mi si. Cucu an rian bak an i chiah an chiah zong kha an palh ti awk ṭha lo zeicahtiah kan fial hna kanmah nih. Mah kha tahchunhnak ah kan evangel an vai ah siathlak te church nih cun hramthawk ten rak zulh cangmi si i deacon board taktak te an ngei. EC hi taktak an si. Cu ZBC nih tu hi kan i cawn ve i deacon board taktak kan ngei. EC biachat tu taktak an si. Deacon board nih atu na chimmi vialte kha kan nih cun zulh ko. Lampi maw lampi lo nak tampi lai sihmanhsehlaw lai Khrihfabu nih zul lo. EC an chiah hna tikah an rian bak biachah kha si cang tikah Khrihfabu hruainak ah khuaruah le biachah kan pek hna tikah cu na chimmi le kan tuahmi kha kai lo tikah kan tuah hnga ti kha. Sene. Sia thleng te zong an i hruaimi kha na van kan chimh te la le nanmah kha zeitin la nan i hruai timi kha biapi dah. Sia bik ka van chimmi i hruainak he pehtlai in aw tikhan ka van chim tikah deacon cu Bible nih Biakam Thar i ka zoh tik aw ka van zoh tikah phungchimtu le hruaitu ah khoika hmanh ah piah lo in nih cu rianṭuantu servant sinak lawng biafang in a piah caah i hruainak ah atu dam van chim bantuk deacon board timi American Baptist Church nih pastor nih appointed a tuah hna i deacon board a ser. Deacon board a ser i khakha amah bawmtu ah ai ser hna deacon board tattat. Deacon nih deacon ka ṭuan te admin lei ah phu pakhat an i ser ve mi cheu cu. Admin lei ah group pakhat an ser ṭhan i deacon an si ti lo. Deacon an ti hna lo atu kha admin lei ah an ṭhial hna lai. Tahchunhnak minung panga admin lei ah a fit mi, cathiam mi, a tuaktan kho mi kha an fial hna. Thlarau lei ah deacon a van ṭuan deuh mi kha hallelujah voi hnih thum ṭuan deuh mi, a tui kho mi, a piangthar mi khan kawl deuh hna le kha bantuk zong kha van chiah khawh si. Anmah le rian cio khan mu thlarau lei ah kha khan an chiah le deacon kha tattat tein deacon rian khan ṭuan bak. Anmah kha rianṭuantu sinak le admin lei ah khan an i thimmi pawl nih admin lei kha ṭha tein an ṭuan ve le ai cawh buak lo. Cutikah a kal ning te kha deacon lei kal ning te a bawipa zanriah phawt hei ti le a herhmi vialte ṭuanmi cabuai te pawl vialte thenhtu Khrihfabu zohtu ah khan an kal. Admin lei khan si ve ti lo an nih kha ṭha tein Khrihfabu palen an suai kum khat ah tinhmi zeidah budget system vialte mission and vision kan cawnmi kha an tuah an tuah le a fit mi Bible nih lamkaltu ngan paruk ah kan cawnpiakmi a thimmi hna cu zei a ti a fimmi le zeiti thlarau in a khatmi ti si kha thei u fimmi le thlarau in a khatmi an thim hna ti si. Hellenistic nuhmei an tam tuk le an buai caah khan thongkul hrawng an rak si kha lio kha ti si. An buai tuk caah kan nih cu an ti an rak thimmi si. Cucaah tikhan a si khawh ahcun i hruainak hi structure hi kan remh i kan kal si ahcun a ṭha ngai ding a van si ko timi kha ka van ruah ve mi cu si. Le kai lawm nan ka bawmh la le. Van kal usih. Le tawi nawn tein a halmi le a let tu khat i zei ruah tiah atu hi mi khu pakhat lawng si le minute 10 lawng tang cang. Let's try. Keimah ka min cu Siang Nian si, Columbus, Ohio rami ka si. Kan rak kan cawnpiaknak kan ngaih tikah ṭha taktak ti kha ka ruah. Keimah pumpak in ka ruah lengmang cu ka caah ṭha ngai. Zeicahtiah kei cu a chimnak ka ngaih kha vai ka si khawh deuh ning si rua ka ti ca kha mu Khrihfa upa hna chimnak nawl um bak lomi kha na van chim tikah khan keimah ca hrang cun ṭha ngai. Sinain Khrihfabu pakhat kan si tikah bylaw phunghram khi kan ngei. Khi kan bylaw kan phunghram khi a tam cu Khrihfabu upa si lo pastor na kan suai piakmi si tikah pulpit committee te pawl hna hei ti bantuk pawl phunphun kha na kan ti tikah tawlreltu an si tikah Khrihfabu chungin Thiang Thlarau kan ti lo maw Pathian rianṭuannak Pathian pehtlaihnak a ngeimi chimnak a duhmi tampi an um ve tikah caan pek lo zongah Khrihfabu hnahnokmi tampi kan um ve tikah khi bantuk kan bylaw phunghram sining bantukin pulpit committee nih maw Khrihfa upa nih thawngṭha chim te pawl caan kan pek ve hna tikah a kan chim tikah khakha sual a si la maw a si lo ahcun ziah kan chimtermi hna kha poinak a ngei hnga maw ti te kha question ka van hal duh mi si. Tampi kai lawm. Se pa pulpit cu si kho chungah a kan cawnpiakmi pastor timi cu teaching and preaching si pulpit hi si khawh cun pastor ta ding bak a rak si. Zeicahtiah cu tlangbawi kan si caah kan rian lian cem cu tlangbawi rian cu thawngṭha chim mi si. Raithawinak saṭil kha biakam hlun ah kan pe ti lo i kan nih rai kan thawimi pastor cu thawngṭha bia cawnpiak hi Pathian sinah raithawi cem si caah pulpit hi cu kan tlaih hrimhrim awk a si. Nihin ah pulpit committee zongah pastor nih tlaih hi a ṭha cemmi a si. Zeicahtiah a van i ning pastor si loin deacon hna phungchim van pek ti zongah a biapi mi hman thiam a rak hau. Pulpit in tampi buainak hi chuak tawn. Ningcang i hman lomi kan um ngaingai caah khin pulpit hi duh paoh i hman thiam khi lo ahcun Khrihfabu ca zongah ṭha lo i pastor nih ṭha tein a zoh i chairman a ṭuan lai hi hi Pathian bia a kalpitu a si a chimming ṭha tein thawngṭha an chimmi ka ngaih tawn Pathian bia tak maw si social sermon maw si maw zei bantuk dah a chim timi kha teiphian in thiah ding zong hi i ralrin thiam ah hin a ṭha ngaimi si aho paoh nih va chim len kha kei cu ka uarmi si lo sihmanhsehlaw deacon cu pastor nih a herh caan a ti ah a chim khomi a pek ve ko hna lai i a pek awk cu a si ve ko chim ve ko hna seh chim khomi an um ve ko le khakha cu heh chet i tlaih i keimah nih ka chim thai la peng lai ti kha si loin a chim khomi a um ve ko ahcun a hei pek ding a si ve ko sihmanhsehlaw nawlngeitu a tak tein a zohkhenhtu cu pastor hrimhrim nih pulpit hi a tlaih ahcun Khrihfabu hi a ngandammi Khrihfabu kan si deuh lai ti ka, ka ruahmi si. Laimi ah kan thiam lo tuk i pulpit hman hi vai ah ningcang in kan hmang lo nihin tiang. Cu si Pathian bia kan chimmi zong ai kalh mi a tam ngai i ṭha tein i ralrin thiammi kan si a hau timi te kha chim ka van duh mi si kai lo. Kali kha dir mi aw. Are pu ceu sela ṭih nung hoi lai te. Dir hoi. Baya na bia na kan sau tuk caan heu tawi tein kan leh ko mau. Baya. Se ko ne se. Comment comment tampi chim awk ka ngei hnga. Sinain biahal caan si ko seh la tawi. Atu na kan chimhmi pawl le an ṭialmi pawl hi ngaih tikah single pastor system deuh a si. Pastor nih a tuah lai, a tuah lai ti si. Khrihfabu pakhat ah pastor pakhat a um lai ti bantuk model in a kal i atu kan sining he hin aa khah deuh lonak men lai. E, pastor nih hin a mah bantuk hi pastor cu mah zong lan tuah awk si nan tuah awk si tiah rian an pekmi hna kha vai khi neglect an tuah sual lai ignore tuah sual lai ti nak ah khin si pah lai thlang hna hlah seh ti nak ah khin sinain a chimmi vialte kha pastor nih kan tuah dih lai tiah nan ruah awk si theng rua lo ka ti nan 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 thiam lo nak zawn ah cun tuah lo ding si ko bia pastor zong cu nan qualify dih ve lo lai pastor tu tiang cun mu nan cawnnak a hung sang chin atu nangmah hmanh doctor na si Bawi Jesuh cu cawrawl einak kuang a chuak na ti bak ko cu Cawrawl einak kuang a chuak lo cu Bawi Jesuh cu an thlim ti si mu. Baptist Baptist nih sacrament kan hmang lo, ordinance kan hman. Na cawh dih, na kan fianh ti lo, Baptist na si rua lo ka ti. Mu, mah bantuk te kha si kanmah hmanh nih kan in tlaih khawh hna tikah khin nan i seihchiah tuk sual lai ti ka phang pah. Eh, ka question ka hal cang lai. Atu ah nan kan cawnpiak ning pastor nih leadership role zong hi tlaih dih ding ti phun in nan timi he kan Laimi Khrihfabu ah cun a rak um tuk rih rua lo ka ti. Laimi Khrihfabu cu upa hruainak in a kal i a si ah pastor hruainak in a kalmi Khrihfabu Lai Khrihfabu a ngan a dam bakmi a tam pah cang maw? Mah cu mah cu ka ka biahalnak cu si pastor bak i a hruaimi maw a ngan a dam bakmi Khrihfabu a tam pah cang maw? Pastor i a hruai bakmi ma? Oh. Pastor i a hruai bakmi cu ka hei thei tuk hna lo. Zeicahtiah cun atu hi kan thok dingmi kha ka van chimmi si le vei ah kan thok ding te ding tuah dingmi kha van si le atu cu ngaingai kan kal kho rih lo caah khan kan structure le kan i hruai ning hi zeitindah cheng kan tuah in hrat nga Bible nih in zeidah kan cawnpiak timi kha ka kalpi mi si. A luancia kan i hruai i tin kan si caah pastor nih a hruai caah tin kan si timi kha ka chimmi si loin Bible nih a chimmi le pastor biafang hi zeidah si deacon kha ka langhtermi si. Cun i hruainak zong amah nih a hruai dih la timi kha pakhat hmanh ka van langhtermi si lo. Le a luan ciami caan i a ummi chung i kan sining kha si lo kan kal te ding tu a sinak ding kha ka van chim i pastor hruai ngaingai li ti pakhat ti kalmi belte cu ka van thei hna lo. Sia thleng te zeitin dah kan i hruai thei hlah kha ka si. Le ka caw chimmi cu kha si ko. Future a ra lai dingmi ah kan thlen ahcun ṭha hnga lo maw kai chimmi a time to change. NLD van si ta si law chikkhat te ralkap cozah zong van la ta si kai ti tawnmi kha si ko. Next. Chairman pa chan kai pe ka lawm. Siapa sia ceu na kan cawnpiak na ṭha bak support keimah zong kan pek mi si. Mi tampi nih kan rian hi kan i thei cio lo a hman bak si ma kha kan rian lo kan i theih lo si loin kan subject tiang khin kan i thei lo. Prayer mu ka si maw, teaching mu ka si maw ti zong kan i thei lo ti mah zong kha a ṭha ngai. I pakhat te hal kan duhmi cu Khrihfa upa deacons cu test a si hmasa lai timi kha Bible cang kha ka hmuh lo caah khan. Ya, Timote kuat khatnak pathum. Vaya pai um kha. Timote kuat khatnak pathum pariat ta um kha. Ne kha kan van zoh ne la. Um e. Kanmah lai nih din lo zong ah a si kho mi si. Kan van zoh la mu. Cun dikon i na hei timi kha hi hin kan ṭin cio hna lai, an i ma dih sual lai ti ka phang ngai dikon kha zeihmanh ṭuan ding ah khan Pathian rian ṭuan lo ah khan a lo cang i ti mah zong kha thazang te kha van pe ṭhan te hna. Eh, vei maw pakung equal na ti maw? Oh, thi oh, sela equal tuan deuh hnu in na chimmi kha si. Hika hin kan Bible hi ai lo cio lo i hi cu ka Bible si lo. Caang hranak ah um vei ah um la. Anih cu hniksak hmasa an si lai i an awn ahcun an ṭuan lai ti um ai. A um bakmi pei ka ṭial cu. Ṭial hlah ning la Bible ping ka ṭial hnga le ṭih a nung tuk hnga. Kha ca khan ka van zoh le test kha A dang kha timi kha van hmuh ko. Kain Dr. Cung Ngen Hup. Pa Hlun halmi kha ka keimah ka van let tuah lai. Hakha Baptist Church khi siangbawipa nih a rak tuahmi siangbawi pawl an rak tuah ṭheo lai dah tiah ka zumh. Hakha Baptist Church an chairman cu pastor bak si. Le khakha vice chairman tu hi layman an si. Le atu cu an thlen le thlen lo ka thei lo. Reverend Dr. Mang Hup tiang kha cu amah bak kha chairman rak si ko timi kha mu. Kannih Baptist pawl cu zapi duhnak in upadi kan tuah caah zapi nih ah pastor chairman ṭuan cu ṭha lo tiin thlen khawh cu si. Sihmanhsehlaw Anglican te hna, Lutheran te hna zoh ahcun bishop cu chacha a ngan bikmi a si ko. Le kanmah tu hi kan luat let tuk i a donghnak ahcun kan luatnak kha Kawl holh in cun a luai tuk sa kan tuah, Mirang holh in cun abuse kan tuah i tahchunhnak ah RCM pawl cu kan i pumh tikah hin khupbil bak a si. Hlasak caan dah ti lo cun khupbilnak te an tuah i cu khupbil bak a si. Kannih Baptist pawl cu kan luat tuk tikah kan i pumh tikah hin zeitluk in dah kan ṭhutnak sia rem lai ti kha kan ruat i kan nemter hngaknak zong ṭha tuk in tuah i phungchim ṭha setsai lo le bang cu ngutnak salamnak kan hman ko le khakha abuse kan tuah ka ti duhmi cu si le kan luat duhnak kha Baptist pawl nih hin khati khan kan buaipi caah atu nai Sapa Hlun nih a van hlah halmi pastor nih a hruaimi hi a ṭhami pakhat tal um rih bu Baptist ah hin pastor bak nih kan hruaimi a um bak rih lo le adang Anglican te hna cu ai hruai bak mi si amah vialte cu cu church chairman cu pastor a si timi hi Hakha Baptist Church ahcun an hman pengmi thil pakhat a si ko ti kha chim duhmi si kai. Ka lawm tuk comment tawi te ka van chap ve la. U nan si pa le keimah hi kan tel ding si lo nain. Ele Baptist, Baptist history ah cun plurality of elders timi ka chim tawn lengmang mi kha pastor more than one kha um. Le lay people hi lay person zong hi cu qualification an tlinh khawh mi kha si. Anmah kha bei lo pastor an si thengtheng lai ti si lo. Pastor board ah khan lay person kha um khawh si. Le Baptist tuanbia kan zoh tikah macun nizan zong ka chim Judson nih Kawlram a rat lio ah a kan hruai hmasa mi zong kha cu ṭhiamṭhiam kha si. Le mah kha kha tutan ah kan chim lomi chungah mu ai telmi si le mah hi hmailei ah tampi ceih dingmi si. Le pastor hi elders timi biafang hi plural in New Testament a hman viar. Cu ruangah cun leadership ah hin atu nai na van point out mi kha a ṭha ngaimi si. Leadership ah hin pastor pakhat lawng um la timi hi healthy mi chung ai tel lo. Cu ruangah leaders se leaders lo leaders se. Kain bik. Eh, biachim na caan ka pek i lawm, zabik bual teng ka si. A dih cu amah le atu kan ceihmi kan lungtho ngai viar i a caan nih kan tinh lo nain zeipaoh sia ka van i tenh ta. A ruang cu kei hi organization organizational leadership and management a cawng ve mi ka si le mah kha zei kan ti la cu lawng si lo in Khrihfa upa saupi ka rak ṭuan le tu ka ṭuan ka din cu hnu ka rak ṭuan ṭhanmi si tikah khan khi layman mit zong siseh cu lawng si lo in Mirang Khrihfabu sinah kan kal i an i ṭhithruainak vialte hmun tampi kan hal hna ka va cawng mah zong kha ka van tehchih bia kha si i tlangpi a ṭha tuk kan i lawm tuk ti kha cun kan theih lomi tampi na van kan chimh le cun na van chim lengmang mi hin a ummi cu chat hme nawnmi pastor pakhat le deacon post ṭha kal ummi khi center tuahmi lo kan i Khrihfabu ahcun pastor nih an tlaih dih Khrihfa upa ca bawmtu lawng bak kan si maka kha pulpit zong ka ting bal lo sungpit set zong kan i tel bal lo i kha kan kan ve dih na kan azi kan ti la kan nih cu kan i ning ngai ko kha bantuk kha kan tampi la a ruang cu ka van chim duhnak zeidah si ti cun organization vialte pakhat hmanh lo lo family pakhat ah fa pasarih neih hna la le inn dang an chuak dih la family khan hmunkhat te ṭhang min si nain an vai dang dih rul pakhat an zul kho lo Sia William nih a kan ṭial piakmi example pathum chat a van ṭin piakmi kha an admin ah pakhat hmanh an lo la lo a ruang cu organization vialte pakhat hmanh an lo lo NGO vialte pakhat hmanh an hruai ning an lo lo khakha organization umtu ding si le a ruang cu zeidah ruang dah si ti cun pastor kan kan van lak tik hna a tlangpi cun qualification a khan van chim lang le mu pastor qualification pakhat nak ahcun hrin ṭhan bak mi si hau baptist nih hrin ṭhan mi si la ti qualification kan neh lo cu zeitluk in thang mu a hrin ṭhan lo mi nih a kan kalpi mi kha khoi dah kan phak pi la te a hrin ṭhan mi cu a smart mi mi vialte hruai khotu pastor an um kha hna nih an lead hna tikah led by pastor a si zong a hman ko sihmanhsehlaw a lead kho lomi pastor ka lead kan tuah tikah kan palh example chim sel community board vum sel community board nih executive director hlan silole school board kan tuah le principal kan hlan principal nih a kalpi a kal kum nga kan zoh lai a kalpi kho lo hi ka lei cu amah te ai din la a chuak silole an phuah la a dang an lak kan nih cu pastor kha tin ti awk ṭha hoi ti lo kha tikah zeitin dan kalpi la ti kha um ṭhan le a smart lomi kha a piangthar fawn lomi kha an um ve tikah khan kha um Khrihfa upa zong cu ṭhiamṭhiam qualification tling lomi tampi kan um le tucaah cun uniform pakhat kha kan zapi kan hruk la ti kha a ngah lomi um not one size fit for all timi kha a hmaan lomi um kha cah khan company vialte zong private company in um public company in um an administration ai dang dih le sihmanhsehlaw makha vialte kha cah khan ngi consultant tampi um cu biaknak le hin mu khan pawl atu zong ah kan chim nizan zong admin kong consultant tampi le kha ka kalpi cio hna selaw na chimmi ṭha tuk zulh ding tampi um le zulh khawh lomi tampi um ton deuh ka chim bantuk kha pastor kan lak lio hna nakchuak thlacam kan kan herh lio kan lak mi um cu hla kan kan herh tuk lio kan lak mi um le donghnak ahcun full time an si an ṭuan ṭuan i decision maker an si tikah a lit kho mi si tung lo cu bawmh kan hau fawn cu kan tu khan tikah khan kha zawn dah khan kan zapi tein lam ko um ko natein one fit for all kha si kho lo ti kha ka chim. Tha tuk. Si ko. Kan chimmi kha si ko. Kan si dih la timi kha a van si lem lo i mu. Bible nih a kan cawnpiakmi tikhon le pastor kha sullam kha kan van lak i hmailei ah zeitindah kan kal lai lam van chim cio lai i atu kha discussion si le kan cha cio i van chim i kan pehtonh la le zei khi dah kan hmanmi a si timi le hmailei ah timi kha kan kalpi mi kha si. Haka cu dis kan van i ruah mi si kan van i lawm tuk haka si ko. Kan i lawm tuk. Caan hi saupi um selaw a nuam taktak hnga si ko lo maw? Mah belte van kan theithiam ko u. Si ahcun Reverend Dr. Paul Albik Ceu cungah lunglawmnak van langhternak ding ah khan khut van beng ta usih.